Anak Sitinjak. Anak Sikop, masijaloan bunga, anak dohot boru ni huria on. Jadi laho borhat ma hita tu gereja. Ida, dipangido roha nami ma hamu tulang nami mambahen tamiang. Asa diiring-iring Tuhan hita. Tarsongon i ma hata sian hami suhut. Jadi, dos rohanta, Bu. Jadi, mauliate ma, ala on nama na pabotohonta i ma anak ni huria i dohot boru ni huria i tu masijolo i, antong tu pasada rohanta martangiang hita. Ale Tuhan Jahowa Debata Amanami, na marhabangsa di banua ginjang. Di tingki on ale Tuhan, marpungu do hami na marhulahula boru. Suang songon i boru ni huriam dohot anak ni huriam. Na laho paborhathon hami tu bagas joro-Mi ale Tuhan, manjalo pasupasu pangasaripeon sian Ho marhite angka naposo. Marhite i ma ale Tuhan, nunga be ale Tuhan las rohanami laho paborhathonsa. Suang songon i ma ale Tuhan naposom on annon na laho mangkatahon hatam sesuai tu angka buruk di pardongansaripeon na laho mangalean pasupasu tu boru ni huriam dohot anak ni huriam. Lehon gogo di nasida ale Tuhan. Asa tongtong ale Tuhan margogo nasida laho mangkatahon hatami, na laho sitiopon nami saluhutna tarlumobi ma na manjalo pasupasu pardongansaripeon. Antong lehon ma Tuhan, na ringkot tu hami saluhutna tarlumobi ma tu boru ni huriam on, i ma na hombar tu uhur ni pardongansaripeon. Asa di bagasan ni ale Tuhan, asa tongtong marlas roha hami tu angka na mangihut di bagasan angka las ni roha. Antong ale Tuhan, di na mulak hami annon sian bagas joro-Mi ale Tuhan, tongtong dope na laho uduton nami, i ma taringot tu paradaton habatahon nami, na manjalo adat dohot na manjalo adat na hombar tu angka rencana nami. Antong saluhutna ale Tuhan, cuaca demi cuaca ale Tuhan, lehon ma di hami na torang. Asa di bagasan hatorangan hami ale Tuhan mardalan dohot denggan dohot mangkatai na hombar tu paradaton nami. Asa tongtong mariaia nang tondi nami. Antong di tingki on pe ale Tuhan, na borhat ma hami laho mandapothon bagas joro-Mi. Antong tamparhon ragam ni parmaraan sian hami. Asa sonang so haribu-ribuan hami ale Tuhan sahat tu bagas joro-Mi. Asa di bagasan hasehaton hami ale Tuhan. Antong on ma ale Tuhan pangidoan nami tu Ho. Jalo ma i marhite Anakmu Tuhan Jesus Kristus Tuhan nami, mauliate ma di Ho. Amen. Kami ma surat pernyataan. Kami yang bertanda tangan di bawah ini nama Sarihot Rumapea, tempat tanggal lahir Holbung, 15 bulan 4, 1989, umur 30 tahun, pekerjaan wiraswasta, agama Kristen Protestan. Alamat Tangerang, Jalan Grand Sevilla, Blok 304. Selanjutnya disebut sebagai pihak pertama. Nama Sinur Nurinda Nadada. Tempat tanggal lahir Sigapiton, tanggal 5 bulan 6 tahun 1988. Umur 31 tahun, pekerjaan wiraswasta, agama Kristen Protestan, alamat Tangerang, Jalan Grand Sevilla, Blok 0304. Selanjutnya kedua, sehubungan dengan permohonan ini kepada pengurus Gereja Pentakosta Kristus Sidang Holbung untuk melaksanakan pemberkatan perkawinan kami, maka dengan ini menyatakan, satu, bahwa kami pihak pertama dan pihak kedua menyatakan setuju atas pemberkatan perkawinan kami ini. Dua, bahwa kami pihak pertama dan pihak kedua tidak terkait dengan orang atau pihak lain dalam bentuk hubungan apa pun yang dapat mengganggu-gugat acara pemberkatan perkawinan kami ini. Tiga, bahwa kami pihak pertama dan pihak kedua akan mematuhi peraturan-peraturan yang berlaku di Gereja Pentakosta Kristus sehubungan dengan acara pemberkatan perkawinan ini. Empat, bahwa kami pihak pertama dan pihak kedua bersedia masuk dan atau tetap menjadi anggota Gereja Pentakosta Kristus dengan segala ketentuan peraturan yang berlaku di dalamnya. Lima, bahwa kami pihak pertama dan pihak kedua, baik secara sendiri-sendiri maupun bersama-sama, bertanggung jawab di kemudian hari kelak apabila ternyata ada dari isi surat pernyataan ini yang tidak sesuai atau benar. Saudara-saudara yang kekasih, marilah kita tahbiskan upacara ibadah pemberkatan nikah dalam suasana teduh. Pertolongan kita ialah dari Tuhan yang menjadikan langit dan bumi. Beribadahlah kepada Tuhan dengan sukacita. Datanglah kepada-Nya dengan sorak-sorai, sebab Tuhan itu baik, kasih setia-Nya untuk selama-lamanya, dan kasih kesetiaan-Nya tetap turun-temurun. Kasih karunia Tuhan Yesus Kristus dan kasih Allah dan persekutuan Roh Kudus menyertai kita sekalian. Amin. Amin. Hupasahat rohanami do padopanmuna badia di bagasan manogot on ale Tuhan. Sude ala ni denggan ni basam dohot holongmu ale Tuhan, boi hami marhahipason tu bagas jorom na badia on. I ma na laho manjalo pasupasu na sian Ho ale Amang na basa, anak dohot boru ni huriami. Ala ni marpos ni roha do hami tu Ho Tuhan, na Ho jongjong di adopan nami. Urapi hami dohot huasomi Tuhan. Tarlumobi ma anak dohot huriami, huriami, boru ni huriami Tuhan. Tongtong ale Tuhan, Ho na mangalehon sondang na sian Ho tu nasida, na laho manjalo pardongansaripeon nasida di bagas jorom na badia on. Ala ni Tuhan di bagasan tingki on, na ro hami mangundurhon anak dohot borumi Tuhan, tongtong ma lehon hahipason di hami saluhutna. Tarlumobi ma sukacita na sian Ho i tongtong mian di bagasan ngolunami di bagasan tingki on, na laho manjalo pardongansaripeon anak dohot boru ni huriami. Di bagasan tingki on pe Tuhan, nunga hubuka hami acaranami on, Ho ma tongtong na mandongani hami, sahat tu partengahan, sahat tu na paujungkon ale Tuhan, Ho ma tongtong na mandongani hami. Pos do rohanami tu Ho Tuhan, na tangihononmu do sude elek-elek pangidoannami on, di bagasan goarmu hami martangiang, hupuji hami ma Ho, haleluya. Amen. Pasupasu na godang rade di Ho, Tuhan i patupa i sadari on. Jalo ma hatana i, gabe bohal ni ngolu, pasupasu na godang rade di Ho. Ro ma Ho, sajalo ma asi ni Tuhanta i. Ro ma Ho, sajalo ma pasupasu na godang rade di Ho. Sai dipargogoi Tuhanta ma hamu, diparsaripeon na pinuhuk hamu. Sai dilehon di hamu basabasa na godang, sai mardame jala sonang do hamu. Ro ma Ho, sajalo ma asi ni Tuhanta i. Ro ma Ho, sajalo ma pasupasu na godang rade di Ho. Tuhan Jesus ma tongtong mandonganmu, manang aha pe na masa di hamu. Sai alana ma tongtong baen hamu sinjatamu, molo masa las di roha asa pe. Ro ma Ho, sajalo ma asi ni Tuhanta i. Ro ma Ho, sajalo ma pasupasu na godang rade di Ho. Cincin ini terbuat dari logam mulia yang tidak akan berkarat. Cincin ini tidak berpangkal dan tidak berujung, melambangkan firman Tuhan menyatakan kasih yang murni dan tidak berkesudahan. Saudaraku Sarihot Rumapea, ambillah cincin itu, pemuluhan, dan kenakan kepada jari manis kanan kekasihmu, dan katakanlah, sambil dikasih tangan, dan katakanlah, terimalah cincin ini sebagai lambang dan cinta kasihku kepadamu. Amin. Mempelai wanita atau si Nur Nurindah Nadapdap, ambillah cincin ini dan kenakan kepada jari manis kanan kekasihmu, dan katakanlah, terimalah cincin ini sebagai lambang cinta dan kasihku kepadamu. Amin. Beri tepuk tangan yang meriah. Silakan duduk. Atas semua kebaikan-Mu yang telah kami alami saat ini, kami boleh tiba di tempat kudus-Mu ini, keluarga demi keluarga, sehat, sukacita, tanpa kekurangan sesuatu karena dicukupkan kasih karunia Tuhan. Bukan karena kekuatan setiap kami, tapi karena kasih anugerah dan pertolongan Tuhan yang sungguh luar biasa. Adapun acara ini, Bapa, seperti kau ketahui, salah satu anak daripada jemaat itu, Bapa, sebentar akan menerima pemberkatan nikah yang kudus. Oleh sebab itu, Bapa, kami mohon ampuni kami, tutup bungkus balut kami semua dengan darah Yesus, sehingga darah Yesus membentengi ibadah ini, membentengi setiap kami, sehingga darah Yesus yang menguatkan setiap kami dan menyelamatkan kami dan menyucikan kami, sehingga kami layak untuk menerima berkat yang luar biasa yang turun dari surga. Terima kasih, Bapa, sebentar kami akan menikmati makanan minuman rohani kami daripada firman. Oleh sebab itu, Bapa, kiranya kasih Tuhan yang selalu mengalir bagi setiap jiwa di tempat ini, sehingga Roh Tuhan menyediakan setiap hati jiwa, khusus bagi mempelai laki-laki dan wanita, agar firman-Mu menjadi tertancap di roh hati kami dan khususnya pengantin, sehingga firman-Mu berakar tumbuh hingga berbuah lebat dan menjadi berkat bagi banyak orang. Karena kasih Tuhan yang berkata-kata dan bukan daging, urapi hamba-Mu, Tuhan, mulai dari ujung rambut sampai ujung kaki, dan Roh Tuhan yang bekerja dan nama Tuhan dipermuliakan. Kami siap mendengar, Bapa, berfirmanlah, segala puji, segala hormat, segala kemuliaan hanya bagi nama Tuhan. Terpujilah Allah Bapa, dalam nama Yesus kami berdoa dan mengucap syukur. Haleluya. Mari orang percaya sama-sama katakan, amin. Sipatuduhononku tu hita menyangkut kesetiaan. Tarsurat di buku ni si Rut pasal 10, pasal 2, ya, pasal 1, mamungka sian ayat 16 sahat ro di 17. Songon on ma hatana. Alai ninna si Rut ma mangalusi: Unang sai sosoi ahu tumadingkon ho, laho sirang sian ho. Ia tusi ho laho, ingkon tusi ihuthononku. Ia tusi ho maringanan, ingkon Tusi ho ma ahu maringanan. Bangsomna ma bangsongku, Debatamna ma Debatangku. Ia disi ho mate, ingkon disi ahu mate. Disi do ahu huhut naeng tartano. Sai songon i ma dibaen Jahowa tu ahu, jala songon i ditambai tu joloan on, holan hamatean i nama tarbaen manirang ahu sian ho. Tapuji Tuhan. Haleluya. Na huhaholongi di bagasan Tuhan. Hata ni Tuhan on menyangkut kesetiaan. Sada tingki adong ma sahalak na margoar Elimelek di huta Israel. Sian huta Juda dohot Efrata, ala pada saat i masa haleon potir di tano Israel. Jadi ala masa haleon potir di Israel, marsangkap ma nasida dohot inantana si Naomi, dohot anakna dua halak, na margoar si Mahlon dohot si Kilion. Bungkas ma hita sian on tu daerah Moab ma hita inna. Alana masa haleon potir di huta i. Jadi angka na huhaholongi di bagasan Tuhan, dung bungkas nasida sian tano Israel menuju tano Moab, sahat ma nasida di tano Moab. Jadi ndang sadia leleng na huhaholongi di bagasan Tuhan, sesuai dengan firman Tuhan, sahat di tano Moab, mate ma si Elimelek, suami ni si Naomi i. Jadi dung mate si Elimelek, tinggal ma si Naomi dohot anakna dua. Jadi dungkon ni angka na huhaholongi di bagasan Tuhan, mangoli ma anakkonna na dua on di tano Moab. I ma si Mahlon dohot si Kilion, dibuat ma boru ni halak Moab i. Siangkangan na margoar si Mahlon mangalap na margoar si Orpa. Jala si nomor dua si Kilion mangalap boru na margoar si Rut. Jadi dung arga 10 taon lelengna muse, mate ma anak ni si Naomi na dua on, si Mahlon dohot si Kilion. Tinggal ma si Naomi dohot parumaenna na dua i. Jadi dung songon i angka na huhaholongi di bagasan Tuhan, ndang adong be sukacita ni si Naomi tinggal di tano Moab. Kebetulan muse dibege ibana ma sian tano Moab bahwa di tano Israel nunga marpangulahi roha ni Jahowa mangalehon sipanganon. Marsangkap ma si Naomi mangula rap dohot parumaenna i. Alai aha na terjadi angka na huhaholongi di bagasan Tuhan? Dung borhat si Naomi rap dohot parumaenna na dua i di tonga dalan dope, didokkon si Naomi ma tu parumaenna i, mulak ma hamu tu angka orang tuamu. Ai aha ma gunana sai bintononmu ahu mardalan? Soang na adong be laho sobutonmu manang harapanmu sian ahu laho suamimu. Jadi mulak ma hamu, sai dibalos Tuhan ma pambahenanmuna na denggan tu na mate i dohot tu ahu, inna si Naomi ma mandokkon parumaenna i. Aha na terjadi angka na huhaholongi di bagasan Tuhan? Dung didok songon i, mangangguhi ma parumaenna na dua on, dihaol ma si Naomi simatuana on. Inang, na so jadi mulak hami, ingkon rap do hami dohot ho, borhat ho tu huta na tinuju ni roham, tu huta na lomo ni roham, tusi ho, tusi do hami, inna. Tumatangis nasida, diuma nasida ma simatuana on. Alai angka na huhaholongi di bagasan Tuhan, sai didokkon si Naomi ma, mulak ma hamu, nga hudok dipasupasu Tuhan ma hamu. Ai tung sura pe nuaeng adong harapanmuna tu ahu, manang lak marsuami ahu borngin on, lak tubu muse marsogot, tung tarpaima hamu ma i magodang. Jadi mulak ma hamu. Bapak, Ibu, Saudara yang dikasihi di dalam nama Tuhan, sahalak sian na dua on mulak do tu jabu ni orang tuana, i ma na margoar si Orpa. Alai anggo si Rut, alai anggo si Rut mandok, sebelumna memang si Rut pe dohot si Orpa didokkon nasida dengan suara keras, Daong. Alai na bertahan holan si Rut do. Na bertahan holan si Rut do. Jadi songon hata na tabege na terjadi on, i ma didokkon si Rut. Ia tusi ho laho, tusi do ahu. Ia tusi ho maringanan, ingkon tusi ahu maringanan. Bangsomuna ma bangsongku, Debatamuna ma Debatangku. Angka na mangoloi Debata tutu. Hita marpungu nuaeng dison, ala ni aha? Ala mempelai laki-laki dengan mempelai perempuan membuat suatu kesimpulan bahwa sadari on hari yang bersejarah bagi mereka, memutuskan bahwa nasida laho mamungka rumah tangga na imbaru. Sehingga hita ro sian Sigapiton dohot sian Limbong on marsada di bagasan toru ni Tuhan. Haleluya. Jadi na hudok tu hamu na dua. Kesetiaan i porlu sonari garis bawahanmu. Apakah kesetiaan ni hamu na dua, kesetiaan yang pertama kah, kesetiaan yang kedua kah, atau kesetiaan yang terakhir, setia sampai akhir? Alana, apalagi angka nuaeng on, angka parsandiwara muda berkata tu simatuana, ia tusi ho laho, ingkon tusi ihuthononku. Ia tusi ho maringanan, ingkon tusi ahu maringanan. Bangsomuna ma bangsongku, Debatamuna ma Debatangku. Ia disi ho mate, ingkon disi ahu mate. Ia disi ahu huhut naeng tartanom, sai songon i ma Jahowa tu ahu, jala songon i tamba i tu joloan on, holan hamatean i nama na tarbaen manirang ahu. Angka na olo di bagasan Tuhan. Hallek ni si Mahlon dohot si Kilion, si Orpa dohot si Rut, sebelumna di daerah Moab, mereka adalah orang-orang bangso parbegu yang tidak mengenal siapa Tuhan. Tapi ketika mereka menjadi menantu Naomi, mereka memilih Allah yang benar. Mereka menentukan, mandok, tusi ho laho, tusi do ahu, Tuhanmu Tuhanku, bangsom bangsongku, mate ho mate ahu, ia disi ho tartanom, disi ahu tartanom. Laki-laki dan wanita. Artinya, amang pangoli, andai kata ya, andai kata contohna, sai sehat-sehat ma hamu, tiruonmuna songon si Rut on. Tidak akan pernah kita berpisah kecuali maut yang memisahkan. Nah, di bagasan tingki on, tarlumobi di hamu na dua, amang pangoli dohot inang oroan ni pangoli, si Murmur i. Ayatnya yang keempat berkata demikian. Alai ninna ma mangalusi nasida, ndang dung dijaha hamu huroha. Sian mulana i do ditompa panompa i nasida baoa dohot boruboru. Ai didok do, dibahen i, tadingkonon ni baoa do amana dohot inana, laho patophon dirina tu dongan saripena. Jadi sada daging do nasida na dua i. Asa ndada dua be nasida, tung sada daging do. On pe, naung pinadomu ni Debata, ndang jadi sirangon ni jolma. Amin. Pernikahan Kristen, pernikahan monogami. Artinya, pernikahan antara seorang laki-laki dan seorang perempuan. Yang kedua, pernikahan Kristen adalah karya Allah, suatu lembaga yang ilahi, karena Ia mempersatukan. Sebab itu Ia kudus. Dan yang terakhir, pernikahan Kristen seumur hidup. Karena itu, tidak boleh diceraikan manusia, khususnya kalian berdua. Bagi suami, firman Tuhan berlaku dan berkata demikian, hamu angka baoa, Haholongi hamu ma pardihutamuna be songon Kristus na mangkaholongi huria i, jala dilehon do dirina humongkopsa. Asa diparbadiai dung diiasi marhitehite na matindihon aek di bagasan hata i. Jala sangap do dipadiri ibana huria i, so marlindang, so marhalinghing, manang marhahurangan dia pe, asa badia do tahe jala so hasulahan. Songon i do patut haholongan ni angka baoa pardihutana be. Songon dagingna sandiri na mangkaholongi pardihutana, dirina do na dihaholonganna disi. Bagi istri atau pengantin perempuan, firman Tuhan berlaku demikian. Dioloi angka parompuan ma baoana be songon pangoloi ni Tuhan i. Ai baoa i do ulu ni pardihutana, songon Kristus i, Kristus ulu ni huria i, laos sipangolu daging i do ibana. Alai songon pangoloion ni huria i di Kristus i, songon i ma angka parompuan maradophon baoana be di saluhutna. Tung balga do hahonihon on, alai Kristus dohot tu huria i do huhonahon, alai sandok ganup hamu masihaholongi pardihutana be songon dirina, alai dihabiari parompuan i ma baoana. Sarihot Rumapea. Saya bertanya, apakah saudara mau menerima saudari Sinur Nurindah boru Nadapdap sebagai istri saudara dan hidup bersamanya dalam pernikahan suci seumur hidup saudara? Apakah saudara mau mengasihi sama seperti saudara mengasihi diri sendiri, mengasuh dan merawatnya, menghormati dan memeliharanya dalam keadaan susah dan senang, dalam keadaan kaya dan miskin, dalam keadaan sehat dan sakit, meninggalkan semuanya dan setia kepadanya selama saudara berdua hidup? Jika mau, jawablah, "Saya mau." Saya mau. Kepada saudari Sinur Nurindah Nadapdap, saya bertanya, apakah saudari mau menerima saudara Sarihot Rumapea sebagai suami saudari dan hidup bersamanya dalam pernikahan suci seumur hidup saudari? Apakah saudari mau mengasuh dan merawatnya, menghormati dan memeliharanya dalam keadaan susah dan senang, dalam keadaan kaya dan miskin, dalam keadaan sehat dan sakit, meninggalkan semuanya dan setia kepadanya selama saudari berdua hidup? Jika mau, jawablah, "Saya mau." Kiri sama kiri, ya. Pandang mata mempelai perempuan. Demi nama Allah Bapa, Allah Anak, dan Allah Roh Kudus, aku Sarihot Rumapea menerima engkau, Sinur Nurindah Nadapdap, menjadi istriku yang sah. Aku berjanji akan setia dan bertanggung jawab sepenuhnya, baik pada waktu senang ataupun susah, pada waktu kaya ataupun miskin, pada waktu sehat ataupun sakit. Aku berjanji akan mengasihi, menghormati, menghargai, dan selalu hidup bersama-sama dengan rukun dan damai, dan hanya maut yang dapat menceraikan kita berdua, sebagaimana difirmankan Tuhan. Amin. Demi nama Allah Bapa, Allah Anak, dan Allah Roh Kudus, aku Sinur Nurindah Nadapdap menerima engkau, Sarihot Rumapea, menjadi suamiku yang sah. Aku berjanji akan setia dan bertanggung jawab sepenuhnya, baik pada waktu senang atau susah, pada waktu kaya atau miskin, pada waktu sehat atau sakit. Aku berjanji akan mengasihi, menghormati, menghargai, dan selalu hidup bersama-sama dengan rukun dan damai, hanya maut yang dapat menceraikan kita berdua, sebagaimana difirmankan Tuhan. Amin. Beri tepuk tangan yang meriah. Kasih tenang. Di hadapan Tuhan dan sidang jemaat-Nya, saya selaku hamba Tuhan pada hari ini meneguhkan pernikahan saudara berdua. Di dalam nama Allah Bapa, Anak, dan Roh Kudus, karena itu, apa yang telah dipersatukan oleh Allah tidak boleh diceraikan manusia. Amin. Memberkati dan mengasihi engkau. Tuhan menyinari engkau dengan wajah-Nya dan memberi engkau kasih karunia. Tuhan menghadapkan wajah-Nya kepadamu dan memberi engkau damai sejahtera. Amin. Dalam nama Bapa, Anak, dan Roh Kudus, Tuhan Yesus Kristus. Haleluya. Amin. Kasih karunia Tuhan Yesus, rahmat sejahtera Allah Bapa, dan bimbingan dan kuat kuasa Roh Kudus menyertai kita hari ini dan sampai selama-lamanya di dalam nama Tuhan Yesus. Haleluya, Bapa, terima kasih. Amen. Hundul ma hita saluhutna. Na memberkati ianakhonta apala di bagasan tingki on. Dung sidung ulaonta pemberkatan on, rap paulur ma hita tu tonga ni bagas ni pamoruon nami annon. Yang terindah kita berdua. Tuhan satukan kita dalam kasih-Nya yang indah. Kini kita telah berjanji di hadapan-Nya, memasuki mahligai cinta atas kasih-Nya. Indah, indahnya hidup ini. Cinta yang Tuhan berikan pada kita berdua. Indah, indahnya hidup ini. Bersama Tuhan selalu menggapai hari esok. Kehidupanku, kehidupan kita berdua bersandar kepada-Nya. Kini kita telah berjanji di hadapan-Nya, memasuki mahligai cinta atas kasih-Nya. Indah, indahnya hidup ini. Cinta yang Tuhan berikan pada kita berdua. Indah, indahnya hidup ini. Bersama Tuhan selalu menggapai hari esok. Kehidupanku, kehidupan kita berdua bersandar memasuki mahligai cinta. Atas kasih-Nya. Indah, indahnya hidup ini. Cinta yang Tuhan berikan pada kita berdua. Indah, indahnya hidup ini. Bersama Tuhan selalu menggapai hari esok. Indah, indahnya hidup ini. Cinta yang Tuhan berikan pada kita berdua. Indah, indahnya hidup ini. Bersama Tuhan selalu menggapai hari esok. Kehidupanku, kehidupan kita berdua bersandar kepada. Marende hita, Hurasakan Kasih-Mu Tuhan. Kasih dari surga, kasih dari surga. Bapa surgawi, kasih dari Yesus mengalir di hatiku, membuat damai di hidupku. Mengalir kasih dari tempat tinggi, mengalir kasih dari takhta Allah Bapa. Mengalir, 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 dan mengalir, mengalir memenuhi hidupku. Kasih dari surga. Kasih dari surga memenuhi tempat ini. Kasih dari Bapa surgawi. Kasih dari Yesus mengalir di hatiku, membuat damai di hidupku. Mengalir kasih dari tempat tinggi, mengalir kasih dari takhta Allah Bapa. Mengalir, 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 dan mengalir, mengalir memenuhi hidupku. Gabe unduk satongkin, martangiang hita. Puji-pujian mardongan mauliate tongtong disomba rohanami, Tuhan. Ala sidok holongmu, mulai sian na sogot, nunga singkop anak ni huriami manjalo pasu-pasu parhasaripeon marhite naposomi di bagas joromi, sude terrealisasi dohot denggan ala ni asi dohot holong ni roha. Nuaeng pe ale Tuhan, dung simpul sian i tingki on, naeng mangulahon adat pardagingon ma hami hombar tu lomo ni roham. Lumobi bona suhut on ale Tuhan. Antong andorang so dipungka nasida, asa marhite asi ni roham, Ho na mamungka ulaon on, na mangalehon dame dohot angka las ni roha sonang so haribu-ribuan, mulai sian na mamungka sahat tu na paujungkon, sude marlas ni roha. Nang pe angka cuaca, nang pe angka alam ale Tuhan, mangido hami tu Ho, asa patiur parlangitanmi, asa boi denggan saluhut na mardalan dohot denggan ulaon i hombar tu lomo ni roha. Acara demi acara, sahat tu tanganmu ma, Ho ma na maniroi roha nang pingkirannami. Saluhutna i Tuhan, hupasahat hami ma tu Ho. Daging tondinami sahat tu Ho ma ale Tuhan, na gok dosa do hami, ampuni hami. Asa unang tarambat pasupasumi, na laho sijaloonnami dope marhite asi dohot holong ni roha. On ma somba elekeleknami, hupuji hupasangap hami ma Ho Tuhan Debata, marhite goar ni Anakmu Jesus Sipalua hami. Haleluya. Amen. Hupasahat hami tu bona suhut. Di hamuna amanami, pangula ni huria dohot angka rombongan. Hami, ala naung sahat tu hami, hami mangido tu hamuna angka amanami dohot inanami, molo tung pe mangulon satongkin pe tumpu annon manang dapot tingki di panjouonnami tu hamuna, las ma rohamuna. Di hamuna amanta pangula ni huria beserta rombongan. Mauliate ma. Asa dituroi Tuhanta ulaonta on. Alualuhon damang ma jo tu sitompa hita i. Mauliate ma di pandenami. Mangido ma hami muse amang, alualuhon damang ma jo tu angka hahaangginami, hulahulanami, saluhutna ma amanta raja dohot angka inanta soripada. Sude ma tahe na liat na lolo na di hita on. Alualuhon damang ma jo. Mauliate ma di pandenami, ala naung dipangido damang do, dioloi damang pangidoannami. Nuaeng pe songon nidok ni natuatua, marmula do na denggan, marmula do na uli. Asa dison hami na marhahamaranggi dohot boru bere, sude ma tahe angka na marholong ni roha. Asa songon nidok ni natuatua, Sianjur Mulamula, Sianjur Mula Tompa. Baen damang ma gondang mulamula, laos padomu ma gondang somba. Jadi nunga dibaen damang gondang mulamula i, mangido hami tu Amanta Debata marhite ulaon sadari on, di na ro paniaran na imbaru, anggiat na masitamiangan hami na marhula boru, mangaliat hami dison na marhahamaranggi dohot boru bere ibeberenami. Mangido hami asa paniaran na uli on sipadirga panili di hami. Liat ma anak tubu, liat boru tubu. Baen damang ma jo gondang liat i.